Guys, tuni nikho gari chu koi a ham ti chu, atahtah pa chu na, gari chu koi nei ham, hiche pa chu ina vet diu tante. Kei a ham, ahilou le ka kilhonpi pa ham na. Hiche pa chu tua hi maicham ka sem diu in, maicham a chu hiche thu hin sei diu in. Hiche dungjui chun na ve taute, kei a hilou jong le, nei na ngaidam un lang. Mi a hi kha jong le, kei congratulation nei thot ma chu, ama na thot lou bang bang tante na, guys. Hiche hin kibol lona jong chu, ka kilhonpi pan, gol pan, tia chu bol dinga chu ka kihon chu, tia chu kan bol hon hin. Bol khel uma jong le, i kingaidam diu hin tin, ana ve ho jouse chungin jong kipa thu sei, kipapi ho jouse chungin jong kipa thu sei uvin. Chu, ken jong kan choh tahtah teng a la, a proof pa chu ina vet diu hin tin, tua hi mi a hi na, ti jong chu ne diu hin tin, sorry guys. See you again in next video. Koi a hi chun vet diu tai. Te ho, ahilou le thil thah imu jal uva kipana maicham. Tin chu masapen in thangvahna hi ape masapen uvin. Amen. Ka gel a ka ngaito le, hitabang kin ho hi, hiche lai, hai ba, kivailhun thei hi ka gel a le vangpha ka kisa in. Hia chu Sangpu in, hiche gari aga lah ding chu ken jong ka het lou in. Ama hi Sangpu hin dan jong hi ken ka het behseh lou, tua ka he cheh cheh tan. Ama hin abuina hahsatna hilou le thil gon ngaito jong koi koma sei behseh ji lou. Athil lhun phat lou kihe ji ahi. Hichun jan lha hin tom bit jing ahile, gari na lah ding chu nei hetsah le chun pha ding hija chan bou chu ka sei hin, aban ka sei ta hi in. Hiti chu hi in. Ipi chu hile, na ga lah tah le kipa um behseh jeng in. Hitabanga gari thah te ho nang dinga jong poimo mama jeng ahi in. Kei gari kikhop ding ti jong sa boi in, ajeh chu kei jong mi boi kahi jeh chun. Phule lou le, hoilang ka che ding khat ama le, aboi jeh in hia chu gari na nei hi kei jong ka kipapi behseh in ti chu kana sei ahi. Ipi hile bol thei dang la kinei pon hijongle hiche maicham hi napi na sempi nante, ti ho chu kana sei ahi. Hijeh a chu tun lha hi hiche gari maicham, ahilou le gari vailhunna ti dam khat hi, momo tah jong hin kigong ahi in, hiche chunga hin, kin thempu ding hi Pamang jong chu aumchan dan api le Sangpu hi kisoh to hon dan hi. Api in agel dan a chu Sangpun sei nante ti le, Sangpun kapi sei nante ti le, tia chu hung i khat kha hi a chu. Tua chu phulou lou a, aga sei jeng le, Pamang don, kipa um behseh ding ama jong, an ne lou lai, hung kigo a, hung phei jeng ahi. Hijeh chun kin thempu a eimanpi diu ahi, Pamang chung jong kipa thu asei in. Hinla, thil neocha hijongle, inei khat, eikipapi ding, pi le pu, nute ho, pate ho, kanei jal in Pathen kathangvah in. Mi ding vang chu imacha hipoi hijongle, tulai kadinmun tah hi, ga choh jou vang chu hahsa e hijongle, kaloi ho khat in eikhohsah in, Kangpokpi langa oja pang khat in, sum batna in thotna nasah thei phat phat neisah in lang, gari chu nang themkhat nakilen lang, nakilah in eitia eihin thot jeh a chu, kakilah ahi in. Chu gari jong ti vangin mi a kimang mang thei ahi in. Pathen natohna ding, apoimo khat ma man ding tia kakilah ahin. Hijeh chun tunia hi, kapi le kapun jong eikipapi a maicham eiga sempeh un jeh a amani chunga kipa thu kasei in. Hijeh kapun seitan toh ima jong chu kei, ijou a kasei bang kajachat in na. Mi gari den ho chu khoh hen min cycle nei a nei. Chu hijeh chun mi jong kahetsah lou. Kei a jong chu ahi ding min ahisah hih nante katia ka ulpa lim kakilahsah, ama joh kakipusah in, chan geiya chu kakisel in, lamin ahe thotho in. Hinla tuni hin hijeh a kapun sei bangin, gari hi mi tamtah dinga kipana hijongle, kisuna kana man thei ahin. Hijeh a chu inei khat chu, thil len in thil neo hile, Pathen eipetu ahin, tuna Pathen kona vopsah chu phai tia maicham kisem ahin, hijeh a chu, Pakai lhachapu kapalen, kapu in ti chu, van chabi jong kikoi maicham umna ahin, chutoh aman taona gari hi Pathen loupina ding le Pathen thu kinkhoh le ahiloule sopi u le nao kipana kiman theina ding na taona chu ahin tia chu kikou ahin, chuteng le kaga Gari ga kilah dan, sum le pai hung dan hung chu chan chu ga sei, installment a kilah ahi in. Tua hi lhasih le 3000 val hi kapeh dinga ka kihou tau ahi. Ka kipah e chan chu hinte. Atahbeh in tuni jong chu ka kinel un keiho jong chu. Thangboi in gari achoi ati. Ahile a Thangboi chu, a chu ka koi u ahin, atahbeh a chu. Ahile Sangpu iti, ati kit un. Atua ka hung ding a chu ka hung kiboi nalai ahin. A ipi chu hile, akoi chu tale. A Thangboi chu amin sin phun pang ta jongle, a Sangpu a chu ana hi, ahi chu. Tuni la a kichen ahin. A ipi chu hita jongle, hitobang nei le gou hihen lang kin le dong a thilto ho mu thei ding le khoi thei dinga Pathen in ihinnau eihoipeh jal un avel in Pathen ka thangvah in ahi. Kei jong atahbeh a ka hung lhun lhun le, chu ka mu, ka ga gel le, asuh asah kei lui la, ka ti le, ahi, a ipi chu hijongle, kipana thil ahi chun ka da nom hih in chu jongle, hiche thil a, ada ji jong chu ka he hih in. Pakai Pathen thaonu khat ikihi jal a chu mihon eingaichatna ahile, eijavang chu imacha umpoi kei jong atahbeh in, nangho sanga sit um le, lhasam chu kahi, hijongle, Pathen thilgon khat ahi, naga geldoh uva, hiche ho Pathen loupina dinga, inei igou ho lhandoh dinga neikou nau chunga kakipah thu joh kaga phong in ahi. Chang thumna a chun, eiho dingin Pakai in thil nasatah tah abol in, ikipah tauve, ati. Eiho dingin Pakai in, atahbeh a chu tunin Sangpu hin agelphah lou jong hin, tin kei jong kagelpha e. Apalen chu kahi nai ahi jongle kei jong kana hepha hin. Pakai in, abul langa chu ivet kit na hile, Pakai a kingai ding miho chu Zion mol sang tobanga um ahin, tonsotna suling hoi ahipoi atin. Pakai Pathen geldoh jing puma hinkho mangte le, neikhompi le Pakai geldoh jingte hi molhuh lou ding ahi ti jong Pakai tha jal in phongdoh na ahi. Hijeh a chun tuni kidang jong kasan kakipah in, kaga gel jin ahi. Eikou va chun, o thinglhanga anu apa kaga geldoh in thil umdan ho kaga gel a ahile, cha le naote ho jong Pakai Pathen Sangpu phatthei aga boh a, hitobanga Pathen natong dinga thaonu khat hung kaidoh ho hi kaven ahile, kakipahpi tahbeh mongin, gasei thuchesa ga kisei le, apa chun, hitobang hin hinkho mang inte ti chu gel jong gel intin gel jong gel lou maithei ahin. Ahinla, anu hin, akhosah dan ho, aga mu pha a, ahet pha, agel pha ho hi kaga ven ahile, chate ho chunga jong, Sangpu chunga jong kipa thu kaphong in ahi. Pakai deiya hinkho naman jeh a, Pakai Pathen in nalampi ding ho agon a, hitobanga chu mipi hat thei thilbol chunga tou thei ding dinmun chana nahung koidoh pa Pathen avelin kathangvah in ahi. Ikipah uvin, kei jong kakipah in, nangho jong nakipah uvin. Insa Pakai apan lou le, khopi nga a Pakai apan lou le, insa ho chun ahom keu a anga u ahi ti aseina hin, athah tah in, thil inei nauva jong hi Pakai Pathen apan lou a ahile, atahbeh a chu kisuhkhana le ahilou le, ipi ham, hinkho lhahsamna gel a eibol thei thil, machine ahin, chuho jong hi, insa a Pakai apan banga chu, eiho jong Pakai man thei dinga chu, lungdei a chu, a iti a hi, ikigot jing ding u ahi ti jong chu, ihetsa chungun iga seidoh uvin, khopi nga a Pakai apan lou le, kho nga ho ajan ha thon tobang ahin, inei igou ho hi, atahbeh a chu, alolhom pen kahi vanga chu, kitah tah le, ahilou phatecha keiman kalo hi, adih chena kape a ahile. Atahbeh a chu alhou a lhou hi. Hiho jong chu, nahon jong, nataonauva geldoh uvin, ti jong chu kaga seinom in ahi. Pathen henga kilah thei dom cheh in taona nei u hitiuve, tao u hitiuve. O loupi pen ka Pakai u hingjing Pathen. Nei lungsetnau kidang tah ho hi Pakai. Khat le ni tia sim jou lou, lha phat jengin jong soh kei jin. Athum dan, atao dan jong kathem pouve, kakiseidoh thei pouve. Hijeh chun Hepa nangman kasei sang uva phajo a phatthei naboh a, hiche machine hihen lang atol ding ho hijongle nangman naumpi a, napanpi tengle ima jouse ninglhing ding ahi ti tahsan a tuni lha phat na nangma ngaicha a, hiche maicham kahung semnauva Pakai nangman nei angan uva nei nungsun lou dingun tin jong nahenga kataovun ahi. Nangma toh umkhom, gelkhom, neikhom ho thil alhou dan kamuvin, kakihil uvin, kasei uvin. Hijeh chun Pakai Pathen, nangma toh umkhom, mangkhom, neikhom kahi theina diuvin, nangman hiche machine hatmo tah le lhinglel tah hinte, nangman phatthei naboh a, akhoi ding thu, nangman phatthei naboh a, hitobanga chu kin le donga kaman theina diuvin, kaphat ma ho jouse nangma koma hung vopsah in, nangma min theng pana maicham kasemnau phatthei boh dingin, hichenga chu eihuhhing uva hatchungnung pen Pakai Jesu Christa min theng tah pana nahenga kahung lhan u ahi. Amen. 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 Second gari nei pa.